yun, the best. The best dive. Wow, serious. Ay, maganda. Maganda dive. Swimmer. Plakda. Yung best niya. Sika lang ko yun. Tumalong ka lang. Hello. Ako tatalunhan. Tingnan mo lang dako kung lulutang. Lulutang. Keep saying something. Ako pa. Try ko. Talon. Go! Jaden. Goggles! Okay, Chris pa. Go, Ash! Nandi, si Ash! Alfred, go! Ayaw si Ash. Go, John. Nandito si Kuya Justin. Ash. Go, Ash! Ayun na, talong ka na. Ganyan lang. Go, Ash! Jump lang. Andiyan na si Papa. Ayun si Papa. Boy! Siyang, nahirapan din ako lumangoy. Asa si Dane? Ayun o. Ay, wala na. Ayun po. Na ano ko? Kumano sa iyong ko? Nasa unahapdi. Ah!